أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لست أخشى عليكم أن تشركوا بعدي، ولكن أخشى عليكم الدنيا أن تنافسوا فيها وتقتتلوا فتهلكوا كما هلك من كان قبلكم. متفق عليه. Te ibá óilde Huzur sallallahu alaihi wasallame nizor háyate zindigir mazé tákite Huzur sallallahu alaihi wasallamor badottún ummot ókkole ki goríbo de, yíanor ekkán pecongoi, prediction. Te yían toratori giya gorí de kiyólla, háliya ekkán attún gollot óiye. Yar agor video mazé ekkán zinis gollot óiye, añí confuse ói giyói. Confuse ói giyói de hoçé, duniyair mazé 800 kuthi manúic asé de, 800 kuthi, 800 kurul eri. 800, cót, cót, ikká tikká goitté goitté añí ere confuse, añár demag, añí ene kuthi hoir, añár demagor mazé million edde billion soler. Te ene añí bicí confuse ói giyói. Zodi kuthir mazé zodi táki zaitam boi, demagor mazé zodi billion million ibá no solto, isab sóiyi táito. Te abbar forottú báfir de yían ar hoóñtte delete gorír, yían clear gorí di, duniyair mazé nearly, exact no, nearly 800 kuthi foijjonto manúic duniyair mazé ehón asé. Te scientist ókkole research gorí saiyé de, zaga zaga research goijjé de, 800 kuthi hono manúic beggúnoré research goijjé, beggúnottún hono giya loiyé de no, fusar asar goijjé de no. Ítara mazé mazé zaga zaga zaiyóre uggúa research gorí, maincóttu fusar asar gorí saá, ín loiyóre mani elaka yíanor, dec yíanor ekkubare estimate gorí fela, uggúa andaza gorí fela. Endilla goijjé de eçé, cótkara duniyair mazé manúic asé de eçé bútore cótkara sózon, cótor mazé sózon, eri cótkara sózon, añárar Bormisor mazé óilde, 6%, 6% ki faiyé? Sadist. Cótkara sózon manúicottún sadistic personality disorder faiyé. Te endilla óile cótkara zodi sózon óile 1 lakor mazé 6 lak, endilla to 100 kuthir mazé 6 kuthi, 600 kuthi no, añí ei million billion isab gorí 100 kuthi, 600 kuthi endilla isab goijjí de. 100 kuthir mazé 6 kuthi, cótkara sózon de tolla. Tóile 800 kuthir mazé 48 kuthi. 48 kuthi, 50 kuthittún aró 2 kuthi hom. 48 kuthi manúic hom lager né? Gura gura dec hoán zura diya foribó, 48 kuthi manúic óite 2 kuthi, 3 kuthi, 1 kuthi, 1.5 kuthi, 8 lak, 70 lak, endilla loi loi ekkán ekkán dec. Endilla endilla dec hoán zura diya foribó. Eçé duniyair mazé manúic bicí óiye de cúde hokkán decót. India, China, Bangladesh, Pakistan, Indonesia, America, endilla hokkán decór mazé manúic bicí de, ar baki decór mazé manúic bicí hom. Tóile nearly 800 kuthi duniyair mazé manúic asé, cótkara 6% zodi sadist manúic zodi ódde óito gile, tóile 800 kuthit mazé 48 kuthi manúic estimately, andazar toror uore sadist asé. Tóile yían clear ói giyé goi ya. Háliya hoiyí de eçé gollot óile maf gorí diyo, gollot óiye. Tóile aziyar hádis óiye de ki, Huzur sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkolore ze hádis ibá boyan goijjé, ibá sammuttún aibó de Huzur sallallahu alaihi wasallamor baade óite kiyamot foijjonto ar táibo de manúic únolla pecongoi goijjé de. Pecongoi mani prediction goijjé de. Manúic úne ki goríbo, hálot ki óibo ítarar, duniyair muhábbotor mutallek. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لست أخشى عليكم أن تشركوا بعدي. Hóde tuáñra Añár baade, aññí duniyaittú zonor goi baade, tuáñra aiyódde ummot ókkol, tuáñralla aññí círik goríba de yíanoré eto nodhorair. Círik nogoríbo de noó, círik goríbo, kintu yían etto dhoror ziníc noó. Kiyólla círik goríbo de thaimor mazé círik goróinnar mukabela goróinna hoduggún táibo. Moloi sáf ókkol dham gorí tíyai zagói de no niya, musolman ókkolor bútore kiyó zodi círiki hotá hoó, círiki ham goré, moloi sáf ókkol dham gorí tíyai zagói ítarar muhálef. Tíyaiyóre yíanoré rod goré, yían círik, yían bedat, yían en, yían on. Yíanolla bóli Allar nobiye hoódde, aññí zonor baade tuáñra anewala ummot zuún asó, sámmottú aibá de ummot ókkol, musolman ókkol, tuáñrar uore, tuáñralla bóli aññí círikor honó etto dhoraidde noó. Walakin akhsha alaikumud dunya, lekin tuáñralla bóli beci dhor óiye de, aññí beci dhoraidde ki, tuáñra duniyairé beci muhábbot goríba de yían. Tuáñrar bútore duniyair muhábbot ziyán goli zaibói goi, yíanoré beci dhoraidde. Círik ó goríbo, duniyair muhábbot ó golibo, eçé dhor honnán beci? Círikottún aró duniyair muhábbotor dhor beci. Tuáñra duniyairé beci muhábbot goríba de yíanoré dhoraidde. Toi duniyairé muhábbot gorónor zoriya ki óibo? Rezalt ki óibo? An tunafasu fiha. Ai an taqabalu fiha. Ekzon ekzon loiyóre ki goríbo? Mukabela goríbo. Ekzon ekzon loiyóre competition goríbo, competition. Mukabela. Prime bue. Háttun hone age zai fare. Háttun hone duniyai beci hásil gorí fare. Háttun hone foicá beci hamai fare. Háttun hone doulot beci zoma gorí fare. Duniyair muhábbot zehón goli zaibói goi, tuáñra ham yían goríba. Háttun hone doulot ola ói fare, háttun hone doulot beci zoma gorí fare, háttun hone foicá beci hamai fare, duniyair muhábbotor zoriya tuáñrar bútore yían aibó. Yíanor zoriya ki óibo? Wa taqtatilu. Tuáñra ekzon ekzonor loiyóre ki goríba? Maramari goríba. Prime bue ziba asé, competition, iba hásot sára no. Itattún ar aññí age ziti zaigói. Itattún ar aññí zene ziti fari. Ítare zene nuksanir mazé félai aññí age zaigói fari. Prime bue ziba asé, competitionor mazé hámica hásot ziyán asé, demagor mazé yían hámica táke. Íte zene añár fisé tók, aññí ítar zene age zai. Ebar uti sai táibo né, íte yó dode yían bafer, tuñí ziyán bafor íte yó, tuáñr mukabelat asé de íte yó yían bafer. Yíanor zoriya ekzon ekzonoré nuksan goríbo, nize age zaibó, uitaré fisé félaibolla. Toi yíanor mazé ki óibo? Maramari óibo. Wa taqtatilu, kotol, kotla kotoli óibo. Musolman ókkolor bútore duniyair muhábbot aibó, duniyair muhábbotor zoriya kotla kotoli óibo, duniyair muhábbotor zoriya ekzon ekzonor age zaibolla bóli duñra duñri goríbo, yar baade yíanor zoriya monor mazé hásot aiyóre ekzonoré ekzone ki goríbo? Kotol goríbo. Fatuhliku, yar baade tuáñra hálak ói zaiba goi. Kama halaka man kana qablakum, zendilla niki itihasot, tarikot, historyr mazé tuáñrar age ze koum ókkol endilla gorí gorí ore hálak ói giyé goi. Ore Kuran Córif fori só ebar. Kuran Córif, Hádis Córif zodi fori saile, yar agor zedún koum, Boni Israil, koume Hud, koume Somud, koume Ad, zeto dhoilla koum giyé, Hozrot Adom alaihissalam óite Huzur sallallahu alaihi wasallam foijjonto historyr mazé zeto dhoilla manúic hálak óiye, ítara kiyólla óiye de? Endilla goríbo, inor zoriya óiye de. Duniyair muhábbot goille, din dórmo demagottún giyói, kolobottún din dórmo giyói, Allar nobir hotá no mane, nobi ókkolor hotá no mane, rosul ókkolor hotá no mane, uggúa uggúa loiyóre duniyai hásil goríbolla kotla kotoli goijjé, Allaye hálak gorí dibálla. Hálak ói giyói. Tóile eçé zikir goijjé de ki, ekkán óiye de cirik hádisot, ar ekkán óiye de duniyair muhábbot. Cirik óibo, cirikor zikir zehón goijjé, Allar nobiye duniyair muhábbot ze ummotor kolobor mazé gólibo yíanoré bicí dhorar. Cirikot, cirik goríbo de yíanottún aró. Kiyá cirik goríbo de, Allar nobi zonor baade ummot ókkole cirik goríbo de yíanor mazé koum eddur hálak nóoibo. Kiyá cirik goríbo de ítarar mukabelar mazé cirik yíanoré rod goróinna, yíanoré dabai féloinna, yíanottún thaniyóre sóiyi goróinna, endilla manúic hodún tíyaibo. Zeilla niki alem ulama ókkol. Ehóno foijjonto alem ulama ókkol oinnogín zeén teén cirik edde bedátor mukabelar mazé ki gorér? Kottor hísafe ki tíyai zagói. Zará Ahle Sunnot wal Jamaator alem ulama asé ítara. Bedati ókkole bedat goillé, ar hoduggún musolmane zodi cirik ham goillé, ciriki zodi ham goillé, ítara kottor hísafe tíyai ínor mukabela goré. Lekin étolla Allar nobi yíanolla bóli eddur nódhora. Halaki zulumor bútore musolman ókkololla cirik sobse dhoóñr zulum. Yíanolla bóli nódhora eddur, kiyá yíanor mukabela gorinné manúic táibo, yían kiyamot aiyé foijjonto táibo. Alem ulama ókkol. Allar nobiye bicí dhoraiyé de ki loi? Duniyair muhábbot. Allar nobir ummotor kolobor mazé zehón duniyair muhábbot aái zaibogói, en thaimor mazé moloi, alem, fir sáb, muhaddes sáb, mufti sáb, mastor sáb, dhaktor sáb, injiniyar sáb, baal sáb, awam sáb, zailla sáb, ailla sáb, amir sáb, beggúnor kolobor mazé ki ói zaibogói? Duniyair muhábbot zehón góli zaibogói, en thaimor mazé defa goróinna, mukabela goróinna, duniyair muhábbot ín kolobottún niyalaiyóre sóiyi rastar mazé anóinna manúic notáibo. Zibáye ín goríbo, íbar kolobor mazé yó ki gorí zaibogói? Duniyair muhábbot góli zaibogói. Hotá gom gorí buzíyo. Zeilla niki cirik goróinna hoduggún toiyar óibo musolmanor bútore. Lekin cirikottún basaibólla fathi uggúa toiyar óibo, alem ulumar fathi. Ítara ítararé cirikottún ki óibo? Basai loi aibó, yían loi mukabela goríbo. Lekin duniyair muhábbot zehón kolobor mazé gólibo, yíanor mukabela goróinna notáibo. Kiyá? Zará mukabela goróinna óibo, ítarar kolobor mazé yó duniyair muhábbot gólibo. Ítara ar ítararé basai keéngorí loi farer? Zará basoinna, ítara yó duniyair muhábbot loi zaibogói. Alem ulama cirikor mukabela goríbo de, duniyair muhábbotor mukabela gorí nofaribó. Kiyá? Alem ulama húde únor kolobor mazé yó ki goillói? Duniyair muhábbot goillói. Etolla. E thaimor mazé alem, zalem, kessú bad notáibo, beggún duniyair fisé duñrat táibo. Har agottú hone zai fare, har agottú hone, hattún hone dhoóñr gór bañdí fare, hattún hone dami gari kini fare, hattún hone mani dhoóñr gorí duan di fare, hattún hone dhoóñr ekkán tejara kúli fare. Ínor mazé ki ói zaiboi? Hásot foida ói zaiboi. Hásot foida ói uggúare uggúa nuksan goríbar kucíc goríbo. Nize age zaiyóre, zaibóilla uibáre fissá félai rakíbolla. En thaimor mazé óibo hoijja, zogora, maramari, keisa keisi, kotla kotli. Akeror mazé zaiyóre ki foñsibói? Kotla kotli, uggúare uggúa zane mari félaibo. Zane marile bare dairek guli mari maribór endilla noó to. Azar dhoilla zane maribór torika asé. Azar dhoilla. Slow poison, slow poison fúinno de no né? Ar uggúa dhoóñr manúic, ítarar mazé ham gorédde haddamare ki gorí dibo? Thiañ dibo. Hánar mazé ekkána ekkána bic miyai de. Ar noóile íbattú ki biyaram asé, biyaram yíanor hélaf hánar mazé kessú endilla kemikel miyai de. Íba aste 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 ar din duniyaittún zaibogói, 6 mac baade, 1 bosór baade, 3 mac baade. Hoto dhoilla azar torika asé manúic maribór ehón. Ín age aiccíl de, kotol gorí maro, suri mari maro, yá kotol gorí suri mari, bonduk mari, ín bout adi ói giyé goi. Hoto dhoilla torika niyoli giyé goi. Uggúa uggúare ki gorí félaibo? Marai dibo. Óile direct maribo, ar noóile indirectly ki goribo? Marai dibo. Yar baade ki? Yar baade rezalt ki? Yar baade tabahi, borbadi, halakiyot. Allar nobiye hoódde, yar agottún tarikor mazé ze koum ókkol hálak óiye, engori gori, tuáñra engori gori ki óiba? Hálak óiba. Aziya duniyar mazé Musulman hálakiyotor targetor mazé, ze Musulman ek zobanar mazé fura duniyair mazé super power accíl, e Musulman nearly 200 kuthi, 800 kuthi manúic asé de, ér bútore 200 kuthi manúic Musulman asé. Yar baade yó duniyair mazé zaga bozaga Musulman ókkol ki? Beizzotir target, mara dórar target, morar target. Isab gorí sailé, bar Musulmanor uore analysis gorí só ebar. Allar nobir hádis sóiyi óiye né náki no? 200 kuthi duniyair mazé zodi Musulman táke de óito gile, círik goróinna hom lot faiba. Zará olfo manúic círiki ham gorér, iman akida toror uore zodi honókka círiki ham gorér Musulmanor bútore, ítarar hélaf boro boro alem ókkol ki gorér, ítarar loi mukabela gorér. Lekin cótkara cót, cótkara 98, 99% Musulman ókkol duniyair muhábbotor fise ze fori táikke, duniyai hamaibór fise fori táikke, uggúar loi uggúa mukabela gorér, uggúar loi uggúa maramari gorér, uggúar loi uggúa haçahaçi gorér, uggúar loi uggúa giya gorér. Éçe bútore cúde Bañalor hosúri no, awamor hosúri no, éçe bútore moulovi asé ódode. Zine mukabela gorér, éçe Bañal óite, moulovi óite, beggún miyaiya zuaiya. Cótkara 99, 98, 99% Musulman thiañr muhábbot, duniyair muhábbot. Thiañr fise, duniyair fise nizor zindigi ki gorí féler? Tobá gorí féler, mukabela gorér, mukatela gorér, zeto dhoilla gorá forer, eto dhoilla gorér. Ebbere Musulman aijja háito nái de ítiyo, ítar demagor mazé yó ki? Thiañr fikir. Fuain sáindore fonná tonná forai, ar noóile nize fonná tonná foriyóre ekkán mani torokki, ala tobkar mazé, insaniyot hísafe ala tobkar mazé foóñsok, Musulman ókkolottu fikir yián beci hom. Beci hom maincóttu fikir yián. Ín cótkara 1%, adá percent manúicottún fikir yián asé de. Ar noóile aksor issá manúic fonná adá fora foille foille, fura foille foille, no foille no foille, halli balli izzot kiyór fise tuadde? Foicár fise izzot. Zattú foicá asé, ítar izzot asé, zattú foicá nái, ítar izzot nái. Somaj zehón endilla ói giyé goi, éçe fonná foijjé de ítiyo, fonná no fore de ítiyo, kiyór fise izzot tuar? Foicár fise izzot tuar. E foicá ínolla bóli zaré zettún zendilla gorá fore endilla gorér. Yar baade ki aigiyé goi? Halakiyot aigiyé goi. Yá Musulman ókkolor halakiyot ki hom ná lar né? Añárar decór mazé bura buri ókkole añára gura gura táite hoitó de, nabdoijjar mazé Musulman ókkolor holla, sirim masor holla báce fán bácibo, Moge haçibó de. Yián mani Moge Arkanor mazé Musulman ókkolore maribó, haçibó de, manúic zaf diyóre ekule aái zaibó óilla, zaf dibó de hoçé? Nabdoijjat. Nabdoijjar mazé Musulman mori moriyóre ki óibo? Mora sirim mas báce fán bácibo. Sirim masor holla báce fán bácibo en hoitó. Yá ki cúde nabdoijjat bácer de né? Pasifik doijjat, Indian somudra, Pasifik somudra, Indian somondor, Pasifik somondorot foijjonto Ruáingga ókkolor ki bácer? Mora lac bácer. Nabdoijjat to bácer de bácer. Maiyor halor mazé to bácer de bácer. Bay of Bengalor mazé to bácer de, Bay of Bengalor mazé to bácer de bácer. Hoçé foijjonto bácer? Indian somudra, Pasifik somudra, Pacific Ocean, Indian Ocean. Éçe foijjonto Ruáingga ókkolor ki lac, sirim mas, mora sirim masor holla báce fán bácer. Bura buri ókkole cúde nabdoijjar hotá hoil de. Ítarar ziyán pecungoyi, prediction diyé, yíanottún aró bout beci baiccé mora. Aijjó bácer. Kiyór zoriya? Duniyar muhábbot, yar baade hásod, yar baade uggúa loi uggúa mukabela, yar baade uggúa loi uggúa maramari, yar baade uggúa loi uggúa haçahaçi, yar baade halakiyot. Yar baade háre hone marer, hon hoçé bácer, kessú faárot, kessú hálot, kessú doriyat, ek gañtor mazé hozon hozon. Etolla ze thaimor mazé huzur sallallahu alaihi wasallame kamiyab kiyólla óiye, sahaba keram loi ere huzur sallallahu alaihi wasallam kamiyab kiyólla óiye? Huzur sallallahu alaihi wasallam yián pecun gui diyé de. Huzur sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zonor baade sahaba keram ókkolore hoiyé de, tuáñra zonor baade zará aibó ítara iín goríbo de. Huzur sallallahu alaihi wasallame sahaba keram loi ere kamiyab kiyólla óiye? Ítarar dilor mazé duniyar muhábbot no accíl. Allar nobiye sahaba keram ókkolor dilottún ki niyalai félaiye? Agottú duniyar muhábbot niyalai félaiye. Ítara duniyair mazé zindigi goittó de. Duniyair mazé háito, loito, gúm zaito, biya cádi goittó, keti hola goittó, tejara goittó, duniyair mazé zindigi goittó de. Ítarar demak hámica táito hoçé? Akérotot. Ítarar nozor, ítarar fikir hámica hoçé táito? Akérotot. Ítara duniya yiánor mazé basi táker edde mori zargói, ítaralla iín honó hotá nái. Uggúa hotá asé de, basile gazi, morile cóhid. Ítara duniyaire eddur kimot dito de. Basi táile alhamdulillah, gazi hísafe, mori gile alhamdulillah, cóhid hísafe. Bolke cóhid óile aró mortoba beci. Ítara tákito de duniyait, bafito de akérotor. Añára tákit de yó duniyait, bafit de yó duniyair. Akérot ene añára fúni de, añárattú akérotor báfa yián eçé nuaiyé, eçé duniyair báfa yián aiyé de. Gair koum loiyóre mesal di no faribá. Gair koumolla jonnoto duniya yián, jahannamo duniya yián. Ítara torokki goillé yó eçé, tonozzuli goillé yó eçé, akérotor mazé ítarar borbadi sára ar kessú nái. Moronor baade ítarar tobahi edde borbadi. Añárar yián gendá alok, gendá alok mouzu, alok subject, musolman ókkolor yián. Musolman ókkololla torokki hámica hoçé? Akérotot. Akérotot torokki óile duniyait torokki, akérotor zodi añára zodi sinta bábona zodi eri di félai de óite gile, duniyair muhábbot goli zehón giyé goi, duniyair mazé borbadi edde tobahi sára ar kessú nái. Tolla Allah pake añára beggúnore endilla Allar nobiye ze pecungoi goijjé, ze prediction goijjé, iínottún basi nizoré nize sóhi goríbolla, ar ekzonoré yó sóhi dawot dibolla bóli Allah pake añára beggúnoré toufik ata gorouk. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.